fixé, préparez-vous à l'accueil du Saint-Léger. Elle a pas de niveau, on la voit. Après là-bas. Ça marche pas, on passe à la 50 de l'eau. Monsieur, nous sommes arrivés à Fort-de-France, aéroport NSNR. Il est 16h passé de 15 minutes et la température est de 32 degrés. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse. Nous rappelons que l'utilisation de téléphone portable est autorisée qu'après l'arrivée à notre point de stationnement. Lors du débarquement, nous vous demandons d'ouvrir les coffres à bagages avec précaution afin d'éviter la chute à l'objet. Merci d'avoir voyagé sur ce vol Air France. Nous vous exprimons nos regrets pour cette arrivée retardée. Au nom d'Air France KLM et de ses partenaires créatifs, nous souhaitons une très bonne soirée. On arrive à un dernier virage. PNC aux portes. Désarmement des toboggans, vérification de la porte opposée.